Buon compleanno a Toscarella! 3, 2, 1... Buon compleanno! Beh, direi quella volta che è caduta dallo skate! Ecco a voi Noemi sul penny! Che se ci riesco mi dai 10 euro? Si! Aspetta che ti... Wow, wow! Sì! Beh, insomma, l'avete capito! La cosa che fa un pazzire Noemi è... Guarda il guy girl! Togno! Tu devi morire! Mamma! Io ti amo! Io ti amo! Io ti amo! Ti amo tutto! Guarda! Oddio! Uhhhh! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti